Ministru Komérsiu no Indústria konsidera Ministériu rekruta asesór no tékniku barak tanba bazeia ba nesesidade servisu. Informasaun ne'ebé maka espalla iha públiku, asesór no tékniku espesializadu iha Ministériu Komérsiu no Indústria, ne'ebé mak Ministériu halo rekrutamentu hamutuk na'in 31. Ligadu asuntu ne'e, jornalista GMN konfirma ho Ministru Komérsiu no Indústria, maibé governante ne'e hateten, governu halo rekrutamentu ba asesór hirak ne'e, tanba bazeia ba nesesidade servisu. Sin, maibé lista ne'ebé maka publika ne'e kuaze 30 resin karik, ida-ne'e rekruta sira-ne'e bazeia ba nesesidade servisu ka ou oinsá? Sin, com certeza ne'e bazeia ba nesesidade servisu. Tanba ita sei haree servisu ne'ebé mak balun ke mais téknikus, ne'e. Tanba ne'e maka ita sei haree fila fali ne'e para atu bele ho dekretu-lei foun ne'e fó kontratus ba tékniku espesializadu sira ne'ebé maka iha duni koñesimentu para atu bele fó prestasaun servisu. Sin, karik asesór ne'ebé barak demais ne'e karik tinan ne'e bele redús ka lae? Ha'u hanoin bele de'it ka lae tanba ita nafatin haree fila fali ba iha kapasidade orsamentu liuliu mak iha ba iha saláriu vensimentu, ho dekretu-lei ne'ebé mak iha ne'e, ne'e bele rezolve buat balun ona tanba sei halo ajustamentu ba sira-nia saláriu, tanba ita sei iha tabela salariál ne'ebé maka define ne'ebá ninia background edukasaun, ninia esperiénsia, buat seluk-seluk tan ne'ebé maka presiza para atu bele haree ema ne'e merese duni para atu ho simu ho saláriu sira hanesan ne'e ka lae. Sin, maibé iha mós informasaun balun halo servisu baibain de'it, maibé kontratu ne'ebé iha kontratu asu. Ne'e la loos, ne'e la loos. La loos. Fó hanoin fali katak, foin lalais ne'e, funsionáriu sira iha Ministériu Komérsiu no Indústria iha problema ho saláriu 13º iha tinan 2025. Tanba orsamentu ne'ebé mak alokadu la sufisiente, nune'e iha inísiu tinan ne'e, governu deside prevee orsamentu millaun 4 resin husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hodi selu funsionáriu sira ne'ebé mak seidauk simu saláriu mensál no saláriu 13º tinan kotuk nian. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.